Karolek i zagadki o kolorach. Cześć, Karolku. Nudzi mi się. Pobawimy się razem? Może w zgadywanki? To świetny pomysł. Ale co by tu wybrać? Może zakręcimy kołem? Tak! Kolory! Karolku, narysuję na kartce trzy rzeczy, a ty musisz zgadnąć, o jakim kolorze myślę. Ciekawe, kto szybciej zgadnie. Ty czy dzieciaki, które nas oglądają? Zaczynajmy! Kropla wody, dżinsy, borówki. Niebieski! Brawo! Flaming, malina, świnka. Różowy. Brawo! Truskawka, pomidor. Rak! Czerwony! Brawo! Pomarańcza, dynia, lisek! Pomarańczowy! Brawo! Słońce, cytryna, banan, żółty, brawo! Bakłażan, winogron, śliwka, fioletowy. Brawo! Brokuł, krokodyl, żabka, zielony. Brawo! Niedźwiadek, żołądź, kokos, brązowy. Brawo! Słonik, myszka, wilk, szary. Brawo! Śnieżynka, łabędź, miś polarny, biały. Brawo! Koło, cylinder, bila, czarny. Brawo! Korona, sztabka, puchar, złoty. Brawo! Złotówka, agrafka, igła, srebrny. Brawo! Tęcza, róg, jednorożec, tęczowy. Brawo! Brawo, Karolku!
Udało Ci się odgadnąć wszystkie kolory. Przegląd słynnych dinozaurów. Tyranozaur, czyli popularny T-Rex. Jego nazwa oznacza jaszczur tyran. To jeden z groźniejszych dinozaurów. Był mięsożerny. Żył na terenie Ameryki Północnej. Triceratops. Jego nazwa oznacza trójroga twarz. Był roślinożerny. Znany jest ze swoich rogów i kryzy. Żył na terenie Ameryki Północnej. Diplodok. Jego nazwa oznacza podwójna belka. To jeden z najdłuższych dinozaurów. Był roślinożercą. Żył na terenie Ameryki Północnej. Velociraptor. Jego nazwa oznacza szybki złodziej. Był opierzony. To jeden z mniejszych, ale zwinnych dinozaurów. Był mięsożerny. Żył w Azji na terenie dzisiejszej pustyni Gobi. Ankylozaur. Jego nazwa oznacza zrośnięty jaszczur. Znany jest ze swojego pancerza i ogona zakończonego kostną maczugą. Był roślinożerny. Żył na terenie Ameryki Północnej. Stegozaur. Jego nazwa oznacza zadaszony jaszczur. Znany jest z kostnych płyt na grzbiecie i kolców na ogonie. Był roślinożerny. Żył w Europie na terenie Portugalii i na zachodzie Ameryki Północnej. Brachiozaur. Jego nazwa oznacza ramienny jaszczur. Był jednym z największych i najcięższych dinozaurów. Był roślinożerny. Żył na terenie Ameryki Północnej. Spinozaur. Jego nazwa oznacza kolczasty jaszczur. Potrafił świetnie pływać, a na grzbiecie miał tak zwany żagiel. Był mięsożerny. Żył na terenie Afryki Północnej. Megalozaur. Jego nazwa oznacza duży jaszczur. Jest pierwszym nazwanym dinozaurem. Był mięsożerny. Żył w Europie na terenie Wielkiej Brytanii. Kryolofozaur. Jego nazwa oznacza zamrożony grzebieniasty jaszczur. Miał na głowie charakterystyczny grzebień. Był mięsożerny. Żył na terenie dzisiejszej Antarktydy. Silezaur. Jego nazwa oznacza śląski jaszczur z Opola. Prawdopodobnie był roślinożerny. Żył na terenie Polski, a jego pierwsze szczątki odkryto w Krasiejowie pod Opolem. Obecnie jest klasyfikowany albo jako jeden z dinozaurów, albo jako ich bliski krewny.